Baba Aleksija, zgrčenih prstiju, brojanici tiskala nebrojane dane. Sušni obrazi ponekad usnama dozvole osmeh. Mutan pogled u nebo čeka bistar kraj, ne pitajući šta je greh njen. Sinove digla iz zrna, silnija od nebesa, sve mogla na sebi smelo da ponese. Brigom zasejano srce, slutnjom povijeno, osta u grudima. Kad joj rat sinove odnese, rana krstom pokrivena, da bol ne truje krv, oprost, prezir da savlada, kao da joj pri kraju uzdaha slutnja tamu zarobi. Strah podlo zakazao, kad rat prokleto opet njoj došao. Unuke joj svirepo pobi. Nad smrtnim telom pogurene starice obletala je bela ptica sa oreolom u kljunu. Otišla baba Aleksija, a niko ne pomenu da li je bila heroina ili svetica.